Het heesjt 'r dom lummele. Het waor in de sjlèchte tied. De lompekremer Sjeng voor mit zie peerdsje en ein kar door het dörp. Die jesjefte jónge zier sjlech. Det peerdsje veur zien kar waor zo majer, es wen het mer van de Lebensmittelkaarte jeleef haw. Die zon sjiene zo werm en Sjeng haw erg jedoesj. Huut morje haw hae al bie der sjmid e sjtök iezer verkoch en daoveur 6 grosje jekreje. Wie hae noe langs Sjambesch koam, doe woort ziene doesj ummer jrötter. Hae kierde in en bestelde zich e beer veur 4 jrosj. Dan heel 'r nog ummer 2 jrosje euver. Wie hae jraad de ieësjte zoch drinke wol, doe sjturmde tswai klein jungskes in de wiertsjaf erin. "Ome, ome, kóm ins jauw, det peerd is ómjevalle." Sjeng sjprong op en wesselde de kluur. Mit eine knal zat hae det beer weer op de deusj en brulde die tswai jungskes aan. "Waat zat d'r doa? Det peerd is ómjevalle. 'r Dom lummele, dao zalt d'r ouch waal draa jeduud han."